Bapak Ibu sekalian, para pengampu Architectural Design Studio 2 dan juga para mahasiswa sekalian dan juga para tutor dan asisten. Alhamdulillah senang sekali kita bisa bertemu di kuliah perdana, kuliah umum hari ini untuk membuka semester baru di mata kuliah Architectural Design Studio atau Studio Desain Arsitektur 2 di semester 6 ini. Alhamdulillah telah bergabung bersama kita para dosen pengampu mata kuliah ini dan juga hadir sebagai pembicara untuk hari ini adalah Bapak Dr. Ing Ilya Fajar Maharika. Baik, untuk memulai sesi hari ini, mari bersama-sama kita membaca bacaan umul kitab Al-Fatihah. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, alhamdulillah telah hadir 100 orang partisipan di ruang meeting Zoom kali ini. Maka mudah-mudahan kita sudah bisa memulai acara hari ini ya dengan kuliah pembuka atau kuliah umum untuk mata kuliah Architectural Design Studio 2. Bagi para mahasiswa, mohon berkenan untuk mengecek Google Classroom-nya masing-masing dan juga mengupdate informasi yang telah di-share atau telah dibagikan oleh Bapak Ibu pengampu di kelas masing-masing, dan juga silakan melihat TOR yang sudah dibagikan di Google Classroom tersebut. Kemudian silakan menyimak paparan dari Pak Ilya Fajar Maharika dan juga mempersiapkan pertanyaan-pertanyaan yang mungkin terlintas dalam pikiran ketika Anda membaca TOR yang sudah dibaca, sudah disimak gitu ya kira-kira. Baik, Pak Dr. Ing Ilya Fajar Maharika, tanpa berlama-lama silakan mungkin bisa men-share apa yang akan disampaikan untuk kuliah pembuka hari ini. Silakan Pak Ilya. Pak Ilya, audionya belum terdengar. Sorry. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Pertama ini saya harus mendelivery dalam bahasa Inggris atau bahasa Indonesia ya. Arahan dari Prodi dua ini Pak, dua bahasa. Bilingual. Bilingual. Okay. Silakan. So thank you first of all for this opportunity, and I think this is very nice event to start the Architectural Design Studio 2, and at the same time we start with a new way of delivering the studio because partly we will do in offline in campus. So I do really hope that we can manage the meeting well in real world. I mean, in real space, and we can also use that opportunity to excel our communication. I'm sure that the communication, if only using the communication online is okay, but there is also a sort of interaction that maybe can only happen in the real space. Let me introduce the materials that I will present. I would like to ask permission to share my screen. Yes, please, Pak Ilya. Is it? Yes. Is it already? Yes, visible? Clear enough. Okay, yeah, it's visible. Good. So actually, there will be 3 phases of presentation in the capstone title of Design the Future. It's a very huge theme, but it is also maybe a sort of ambitious topic in the studio. But exactly
this design studio 2, architectural design studio 2, has been located in our curriculum as a playground for the student, and also to some extent for the lecturers, the tutors, to explore the possibility of the futures, because we have multiple futures, not only one future. It's always with S, always with the plural meaning. Why? Because we create our future, and there are opportunity to create a future that better than the current states. And but there is also a danger. If we do not careful in creating the future, then maybe we will create the future that not better or worse than the current situation. We can also create a war in the future, just like Putin and Zelensky create the war for them. So many things can happen in the future, and it is very much depend on the current situation and current way of thinking of creating our future. So that's why in the second part I will deliver this design framework. Why design? Because we are architects. We are supposed to be, or in very narrow interpretation is we have to design the for the future of humankind to some extent, because so far the civilization lies on the space, not only, and now not in the electronic waves, but still in the real space. We don't know, maybe in the 100 years to come, the civilization will move in floating airspace. We don't know. But so far, architects play very much in this designing the frameworks for our futures. And later we will concentrate more on the architectural design studio as a lecture, as a process of design. Now I'm trying to focus on this topic, the future. Saya akan fokus pada tiga hal masa depan. Masa depan itu kita punya banyak masa depan. Masa depan itu tidak hanya satu, tapi banyak masa depan, karena kita bisa membuat masa depan sesuai dengan apa yang kita saat ini rangkai. Masa depan bisa menjadi lebih baik, bisa menjadi lebih buruk, bisa menjadi perang, dan seterusnya. Jadi di sana, dan itu menjadi sangat penting bagi kita untuk mendesain itu. Dan arsitek mempunyai tugas yang sangat mulia, tapi sekaligus sangat besar, amanah yang sangat besar dari Allah untuk menciptakan peradaban ini dalam rangka masa depan. Kenapa menjadi amanah yang sangat besar? Karena bagaimanapun juga peradaban itu masih menempel di place, di tempat, ya, di papan. Kita belum mendapatkan quote-unquote peradaban yang berkembang, yang berada di pesawat luar angkasa, kecuali di film-film. Itu kenapa menjadi sangat penting. We can start from the super trends, super sector, from one book that it's already old, 2010, but it's still very relevant. The super trends, and in this book, Lars tried to map the super sectors. Yeah. Of course, there is a finance which changed from coin to Bitcoin, from coin to Bitcoin, from very real money to the digital money, which is we don't know where. Of course, the sector of information technology,
sector of biotech and genomic, gene, DNA, etc. So everything will be, excuse me, Bu Lia, is that any? Yeah, the presentation is still on the cover, Okay. of the presentation. Pardon, Pak Ilya. Sometimes you say, okay. So I think, okay, moment. Sometimes it's happened, not really. It's okay. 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 Set. Yeah. Okay. So I will keep the not in the full screen mode. Yeah. Okay then, Pak Ilya. Thank you. Because sometimes happen with the keynote slides only. Is that all right with it? With this? Yeah, it's clear enough, Pak Ilya. Thank you. Yeah. Good. So. The gene is also the super sector that really important. Now everything is connected with the gene, even the COVID being identified with the gene technology, genomic, and also the many medicines are being engineered, in gene genetic level. Alternative energy, no, nothing I want to say, because it's always, and we have already know this topic well. And of course about the commodities, although this is the very old sector, but the steel, the cobalt, the lithium, etc., it's very much still the super sectors that influence humankind. And now luxury, don't forget about the luxury. In every civilization, there is always people, quote unquote, in the top of the pyramid, that they create this kind of niche, the luxury, either in a car, luxurious car, a very top level sport cars, till very top a billion of price of watch or whatever. There is always people or needs to fulfill in the very top of the pyramid. But at the same time, this is very ironic, there is always a million of bottoms, million of people, or even billion of people that still in the bottom of the pyramid. So this disjunction, so this levelings create problems, and it can create war, it can create riot, it can create demo, it can create uneasiness in living. So we have to know this better. Real estate is always very important, and we will take more in it. And of course, the finance. Okay, this is the illustration that why real estate is always the super sector, because people still need space to live. And the population will grow in very significant in the last 100 years. The population of people in Earth is double or even triple. So there is a scary, quote unquote, a scary picture, and maybe in the next 50 years or the next 100 years. And of course, with this kind of change, there will be a new lifestyles. The fly, the fun-loving youth, or yuppie, or kuppie, or Sinbad, a single income, no boyfriend or no girlfriend, or something like that. It's
meaning that the generation change, and that change create also new lifestyle, new way of thinking, new attitude, new behavior, and we as an architect, we cannot think in the frozen society anymore. When we think about the typology, building typology, like for instance, campus, we cannot freeze ourselves in the idea that campus is something like this, because generation is flowing, generation is changing. So we have to think the new kind of campus, new kind of hotel, new kind of marketplace, new kind of the city. And we really don't know. To many extent, we still don't know what will be in the future. So this is the key question for our studio. Yeah. Lars also gives a very nice clue about, say, for instance, 15 ideas for the building in the future. Moisture, strain sensor built into structure, interior walls made of smart glass. Smart glass now is available also in Indonesia, although still very expensive, 10 million around that per square meter, but that technology is already there. And of course, with the technology, the longer, the cheaper the technology will be available. So the solar energy, the generating windows, the windows that can generate energy. So if we think still that, okay, we need some kind of natural lighting, because we need to conserve the energy. Maybe it is not the problem anymore, because in every window when we create, it's not simply to let the sun go in, but to harvest the energy. So we have to think again with all of the normal, quote unquote, or standards of building materials, smart glass, of course, smart wallpaper, that in a wall or large parts of the wall can turn into display of the media. So it can happen. It's already happened actually in the experimental laboratory. Roof that made of photovoltaic cells, lock and secure with the remote control, that just like car, we can click and enter, or even the door will open by itself. So a smart light for the gardens, etc. So ambient control, wireless communication. So robots, yeah, or smart perimeter for the control, or control for house automation. Now in every Apple handphone is already being installed a home, yeah, home that actually can operate the automation in our home, if our home is already installed by the automation devices. So this is the current situation. This is not really the future. This is very near the future, because all of this technology has already there, is already here, not 20 years to come. No, it's a matter of democratization of this technology into more affordable. It is not a question of the sophistication, but it is the question of this democratization in terms of the price, right? Okay.
So this is the Volvo construction. Volvo, you know, Volvo is the car manufacturer, but they invest very much on the cross-laminated timber or memory steel that can memorize the shape so that do not need to cope with the extension and shrinkage because of the temperature, or potato, or any kind of waste material that can be changed into port, into particle port. So mushroom insulation, maybe in the very near the future, all the insulation of the house in order to create the wall, the warm wall or the cold wall, then can be produced by mushroom. Zero carbon cement that very light, and also air purifying facade that can clean the air. All of them are now available. Although again, in terms of the price, it's still expensive, but in terms of the technology, it's already available. Maybe some material is already available in the market. Some like air purifying facade, it may be still on the level of development in the laboratory because it's still too expensive. It being produced in massive or in massive production. But now technology is there. So the problem with us, how can we see how we put all of these technologies, for instance, in our design? How can we think the future with these present technologies? So that's the question of the design. This is the potato board. Potato board. And this is the nature of the human being. The human being, because we are an intelligent being, then it evolves from a very single unit, quote unquote, very modest development. And in last tweet, say that it's from written rules, from certain very basic rules, then and then evolve into single cells and multiple cells. And then because there are single units in many areas, then they should cooperate each other. And with the cooperation of the single unit, creating a multi-species, and then creating a complex ecosystem. It's because single units of human beings, single units of the rat, single unit of the snake, a single unit of the bamboo create the complexity of the ecosystem. But it is not the end. We, as a intelligent form, we are creative. We are creative. And this creativity, we try to create an automation. Everything will be, in the end, become automation. Either automation in the term of the breeding, or automation in term of the creating house, creating habitat, etc. It is automation. And conscious. We know what we have done. And then we have the capacity to design. We know what we will do in the future. And then in the end, self-modifying. We will create some kind of self-modification system
again to create the autonomous. Then the form of intelligence, we as a human being, we as collective ideas of the civilization itself will be complete from a very modest written rules, single cells, to the very complex self-modification, self-modifying civilization. So this is the fate of human being as a form of intelligence. And we are in the very path of this development. And I suggest all of you as a student to try to understand this evolution, in this evolution. Now, the design frameworks. Is that anybody know this building? Centre Georges Pompidou in Paris. Bu Sharifah? Yeah, it's Pompidou Center. Yeah, Pompidou. Designed by who? Designed by the newly late architect. Renzo Piano and Richard Rogers. They collaborate each other when they were young. They were not yet famous at that time. Yeah, very young. And why I really adore with this building, because it doesn't make sense. It doesn't make sense. This building lies in the heart of Paris, in Beaubourg, one of the very Gothic, the site of the classical architecture and classical order of architecture of Paris. And suddenly there is a very huge building, like a monster. At the first, it is based on the story of Richard Rogers. When he supervised the construction, he saw from the piazza in front of the Beaubourg piazza, and then because of rainy, one lady with the umbrella came and then give him a cover with the umbrella. And then they start to chit chat, start chatting. And then at that moment, he told that lady that, oh, I'm the designer of this building. And suddenly, this lady closed the umbrella and hit the Richard Rogers, because she hated this building. It ruined the Paris. She hated this building, but against all odds, this building became the most loved museum in Paris right now. So, the love-hate situation appears with this kind of architecture. You may explore yourself how this architecture in the center, very center of Paris. When I visited Paris, unfortunately, I have had no chance to go inside, because I thought at that time it's being
being renovated. So it's being covered, being covered, the whole building being covered. So I think this is the how architect tries. Maybe I will. Yeah, how Richard Rogers and Renzo Piano try to interpret the pattern of Paris, but they didn't see the pattern in terms of the architectural exposition of that Gothic architecture, but they see something like this. Okay, this is the area of the Gothic, and the Gothic is an architecture for Gothic. Gothic is an architecture for architecture, because Gothic should be seen by people. It's bloody tall. It's bloody tall. It's bloody detailed, and it is the arrogance of architecture. I would say like that. This is the extreme arrogance of the architecture with the Gothic, and what they built, the design of this Pompidou is exactly the opposite. This is the building that showing the activity of the human that should be seen. So how the people hanging around in the piazza, of how the people go upstairs in the tunnel using elevator and also using, so all of them are the spectacles. The human being are the spectacles here. People meet people. People meet the face of the people and not the arrogance of the building. So it's completely the opposite of the pattern of the of Paris. Is something else. And with the exoskeleton that being produced is also completely different with the classical order that dominated Paris. With the classical order, plan is always very deterministic. But here, because of the Gerberat, all of the structure being pushed to the outside, then the interior leave very much free for any kind of intervention or any kind of programs. So this architecture then being admired by many people, and at the same time, creates something iconic for the future. And at that time, 1977, and then it's still very much relevant till now, and maybe to 50 years to come because of this. So this is the key that we will try to develop in this studio, to be a testament of the future. So in the end of this, the conversation, the interview, Richard Rogers said that architecture is indeed a frozen music, but now we can say that the music is not the classical music, the frozen classical music, but the jazz music, the dynamic jazz that can be interpreted in very different ways. And now the question is,
what can we categorize Renzo Piano and Richard Rogers? Are they genius artists or are they great scientists? And at the same time, we can argue, is Center of Pompidou a good architecture? But beyond this question actually lies a very fundamental question. Namely, how can we utilize external knowledge to the design? Just like the idea of the society of the new society when being developed in the Europe, of how being translated into architecture, of how the new way of construction with the exoskeleton, which is the idea from the animal, from the box, being translated into architecture. How can we utilize all of these external knowledge to the design? So we need some kind of method, way of thinking. So genius and rigid directive, so genius, artist, and rigid directive, scientific, represent the poles of art and scientists. Both positions misunderstand how method work in the design as structure of thinking which produce cohesive relationship. So here the fundamental that we need a method, but trying to structuring the thinking which produce cohesive relationship. So we cannot simply say that, okay, that is a genius one, or this is a very good scientist. We need both. We need both. And design methods are based on rational structure that contains intuition. Yeah? So don't forget, contain intuition, and through exploratory thinking and heuristic. Heuristic is also not always systematic, but heuristic is linked one to the other, decision-making process. So in the studio, we try to use this mantra, this mantra. We know the design method, but design method is not a frozen music. Design method is a framework using rational approach, but also some kind of intuition. And then we try to explore using our explanatory thinking and try to connect everything in order to make a decision-making process that coherent, design coherence. And this is the these three frameworks that will be used during our studio. So the pattern, force, and concept. Pattern means that using a rational thought, but the thought process that create the building. Yeah. And we try to understand the patterns, and we then, as an architect, try to recompose the rearrangement of the that patterns into something else. Or force focus on the system thinking and the negotiation of complex force. It can be an asset, so something that could, then we can use that, or the obstacle, like a constraint. So building regulation is constraint, a constraint, but we can use that building regulation as constraint, as force for the design. But the new materials as an asset, it is beneficial to for the future, and then we can also adopt that new material as the force for our design.
And the last is the concept. Concept means to frame the many ideas and organize those ideas into coherent architectural response. The word coherent become very important here. And normally we use a metaphor, analogy, question, or big idea. Many students use this one. And I suggest you not always using this strategy or this framework. In the studio later on, you may create these all three frameworks as a way of doing your design. Yes, now entering the architectural design studio. Again, as I have already mentioned, that this design studio is the testament of the future, meaning your location of the design is the future. I don't know whether 5 years to come or 50 years to come. It's up to you creating the narrative of the future. And we try to give you a hint, a clue of what kind of topics or what kind of theme that that can be explored. Just like equity, the scape and the digital. So in my view, and I suggest you in the studio, in the class, you will you may being divided into 3 or 4 groups, and then each of the group try to use one framework. Say group A pattern based, group B force based, and group C the concept based, and then try to use to identify, say, for the urban pattern and the scape, the land, water, the green, and the digital, the open architecture, morphology, etc., etc. In that rows, and in each when you meet each other, try to explore, explain what is the finding on each of the framework, so that all of you then know all of the framework. So this is the way we try to use this framework. And in this studio, we will have milestones. Yeah, milestones. The first is design hackathon, meaning we share the big ideas of the design problem and try to generate big ideas of the design proposal. Yeah. And in the midterm, yes, we will submit the comprehensive reporting, the draft, and it is individual. And then the design hackathon too, sharing ability to develop form using computer technology, etc., and also physical form, physical model. And in the final term, the exposition of the major design development, and mainly in the group, as a design in the group, but individually you have to propose a detailed engineering of certain design feature. So in general, there are learning outcomes that being evaluated. I do not want to take specific to this. So I do really hope that all of you have already received the course plan, this one. Yeah, sorry, I will the course plan, this one, and try to understand this course plan well, because there is also theoretical framework, there is also learning process, yeah, that how the
the group should and the class should be managed, and also the design requirement, and also some examples from last year studio, and also the course plan, the day-to-day activities or week-to-week activities. I think that's it to Sharifah. Moment, just to show the, this is also the content of design report. There's some kind of guidelines. It is not the fixed one. You can create your own. And there are 2 activities of design hackathon. We will inform you later in the more specific information when and also how the activities will be done in the near future. Thank you, Bu Sharifah. I hope that it will trigger the discussion among students and also students and the lecturer in the class. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Pak Ilya, for the inspiring presentation. I guess it's been so long time I didn't hear about the design in Paris, especially about Richard Rogers with the and Renzo Piano with the Centre Pompidou. Yeah, it's very interesting with the how the design activity can pursue other people or other citizens to respect on the architectural design, and then to critics, to have more critics for the design. So I will invite other lecturer to maybe share the idea about Architectural Design Studio 2 and to respond what Pak Ilya have already stated before. Maybe Pak Gali can add some explanation. Please, Pak Gali. Okay, thank you very much, Pak Ilya and Bu Sharifah. I'm sorry, I'm not quite good. I'm not quite good in listening to your presentation, Pak Ilya, because there is so many informations and really enlightening. Yeah, I think. One comes in my mind actually that it's a little bit annoying. I think that you mentioned in the earlier presentations, if I'm not mistaken, that we will start with the issues, but unfortunately there are some issues that really sensitive, that really sensitive, and I'm afraid that these issues will cross with our faith in Quran. For example, there is a good ongoing issues about LGBTQ, for example, that is heading into a different kind of directions. I don't know whether it's good in Indonesia, but there is so much resistance in Indonesia. But what about in international studies, abroad? And I think whether my question is whether this kind of issues it's still eligible for students to pursue on, especially in our ADS2, or should we have I don't know whether it's a good or not, but a fine line between the issues and how we see it in our faith in Islam. I think one question from me, Pak Ilya. Thank you very much. Yeah. Thank you, Pak Gali. Please, Pak Ilya. Maybe unfortunately I have to move to Yayasan meeting. Yeah. So maybe I can only respond very short. Indeed, there is always a very fine thin border between what is we thought as a
as a autonomy of the, say, for instance, religious interpretation. And the other is the change, right? And I think we cannot simply disregard each other. That is the fine border that we should also create. And if we can communicate to other that, okay, we have the border, something like this, and you may also respect our border as we respect their border. And this is the notion that in every civilization should be accomplished with, and at the same time, this is the proud of being in the civilization itself, yeah, because we know the border and we know their border. The difference between human being and the animal, according to Ibn Khaldun, is about the territory, of how we react with the territory. If in the animal kingdom, the territory will be fought till death. But in human being, because we are intelligent, we actually do not fight for the territory till death, but we can talk with our ability to talk and creating multiply of signs, symbol, language, etc. That is the fine tuning that we should create. Thank you, Pak Ilya. Very interesting. Yeah, that's the trending topics right now, right? But Gali, thank you for. And Pak Ilya, I will respond once more because I have to. I'm really sorry. So okay, maybe I will let to Lia to continue the discussion. Very interesting. Thank you, Pak Ilya, permission to ask. The example of architecture in Paris, that building is very arrogant, in your opinion, in my opinion, with the many pipes that does work well. It's just or it's just an aesthetic to make more. No, so all of those pipes is actually useful in terms of the architecture. Yeah, it is not only embellism. It is an architecture. It is pipes that really works. But different with our architecture, normal architecture, that all of the pipes should be hidden. In this building, the Pompidou is a celebration because it's honest, it's honesty, and it creates the art by itself. Okay, so I think I will give to all of the lecturers to start the discussion in the class. And I'm sorry, I have to move to Yayasan meeting because it's already being called many times. Okay, it's okay, Pak Ilya. Thank you for the insightful presentation. So I will invite other lecturers to discuss, please. Yeah, there are Pak Wing and then Pak Barito. Yeah, please, Pak Wing, would you share some idea? Or Bahasa Indonesia? No. Yeah, we can mix in Bahasa Indonesia bilingually. Okay, thank because you, Pak Wing. most of the students are from regular program as well. Okay, please, Pak Wing. I think it's also important to see the future and relate that with the issue of urban resilience. How urban environment can withstand from, a lot of, for instance, disaster. Jadi daya tahan kota ini salah satu isu yang mungkin perlu direspon ya. Contohnya yang paling sering kita dengar adalah
perubahan iklim, climate change. Mungkin kita di Jogja tidak terlalu impact-nya tidak seperti di kota-kota di pesisir ya. In Jakarta, for instance, and Semarang, the flood caused by the what do you call it? The rise of water is very significant. Dan itu menjadi semacam isu yang sampai sekarang tidak kunjung selesai dan masuk ke ranah politik. Gitu. Jadi ini kan isu Testament of the Future ini kan sangat tidak bisa hanya dilihat dari fisik saja, tapi itu kompleks gitu. Dan ketika sudah masuk ranah politik lebih kompleks lagi akibatnya. Gitu. Nah karena itu juga akan menyangkut pada ranah policy kebijakan ya, yang masing-masing orang akan beda-beda meresponnya. Maksudnya masing-masing pemimpin akan beda-beda. Gitu. Nah ini yang saya kira, I think we need to see that as part of your design exercise. How can the system, urban system, works to ensure the resilience, and the resilience part of it, it isn't a process of that the city leader should pay attention. Jadi harus menjadi bagian dari pengelola kota. Mungkin itu ya sedikit remarks dari apa yang tadi disampaikan Pak Ilya, karena saya tidak 100% mendengarkan karena tadi sempat skip sebentar. Iya, Pak. Terima kasih. Terima kasih Pak Wing. Yeah, thank you Pak Wing. That's very interesting idea to think about the urban resilience, untuk memikirkan tentang resiliensi kota gitu ya, dalam skala kota ataupun bisa jadi bukan dalam skala kota tapi lebih ke rural ya, urban yang kaitannya dengan kawasan dan lain sebagainya, dan juga merespon tentang bencana dan lain sebagainya. Saya ingin mengundang Bapak Ibu lain, para pengampu. Yeah, thank you Pak Gali. It's about the rising sea level and land subsidence. Yes, maybe you may explore your statement, please, Pak Gali, if you might. Aduh. No, yeah, thank you very much, Bulia. I think, I just remember in my hometown. There was a coastal area, and the problem is not goes only on the politics, but also it creates a more marginalized society because people cannot go out from their homes. They cannot sell their lands, their area, but they have to survive in that. It's not livable area. So yeah, I think that's quite hot right now. Yeah, hopefully there's another from the other students. Yeah, Bulia, I just want to add that. Thank you. Thank you, Pak Gali. There was someone raising hand. I saw it before, Mas Tikar or someone. Or you miss the button? Okay, thank you, Pak Gali. That's a very interesting about Pekalongan, ya, Pak, if I'm not mistaken, about your hometown. Okay, a coastal city with interesting culture and with traditional industry of batik and etc. And yeah, it's very interesting idea to think about. Okay, thank you, Pak Gali. Anyone with more insights and more idea about what we'll do in ADS2? Or maybe let me remind you that in this ADS2, we will going to explore all the design framework, if I'm not mistaken, and then to explore what we can do with the design. So actually, we have to set the context, and you as the student have to set the context first, and then explore with the design ideation. Okay.
Maybe another response from the lecturer. If I may call Bu Aisyah or Pak Barito, if you'd like to share the idea about the ADS2 or about the Testament of the Future. Or Pak Aryadi, please. Or any students other than Mas Febri. Mas Febri, thank you for joining the discussion before. Anyone want to discuss? Yeah, maybe a little bit, Bulia. Okay, please, Pak Galih. Another one. Yeah, I thought that recent the discussions about digital technology, for example, the chains, the NFTs, and the issues around it. This should be also become one of options that student can pursue on ADS2, because not just it gives a new kind of livelihood, I think, because it brings financial benefit in some way, but it also brings another dark stories behind it, about the environment impact about this thing. So I'm sorry that I haven't watched your presentation on Sakapari, Bulia, because I have to bed rest at that time. But I think there is also if the students follow the presentations, your presentations, they can start also from the Sakapari discussion as well. That will be one of the key point on the future. Yeah, hopefully that can add a little bit discussion for us. Thank you. Yeah, thank you, Pak Galih. That's very interesting. And thank you for mentioning the presentation in Sakapari, and hope all is well with you, Pak Galih, and your family. So students and our lecturers, please pray for Pak Galih and his family. Is in COVID situation right now, or in positive COVID situation right now. So hopefully you soon be negative. This is a weird prayer, right? To hope for someone to be negative. But yeah, that's all we have. That's all we hope for you, Pak Galih. And Pak Barito too, yeah. Hopefully all is well for him too. Okay, students and lecturers, please, if there is something to be discussed before we close this meeting and go to the parallel session, or Pak Ilya, maybe something to add? I think Pak Ilya is presenting the... Oh, okay. Oh, no, it's not in Badan Wakaf anymore. I think he's still in Badan Wakaf. Okay. Yeah, I think she's in Badan Wakaf, so... Yeah. Okay, maybe students or tutors or assistant, Mas Rozak or anyone? I'm still waiting for my tutor. Oh, really, Pak Wing? Oh, okay. No, I mean the contact number. Oh, okay. Sorry. I will ask. I'm back. Okay, please, Pak Ilya, you may proceed with the discussion, maybe, please. Yeah, if any issue to be discussed, then that will be okay. Yeah, just now Pak Wing shared the idea about the urban resilience, and then Pak Galih add something about the background condition in his hometown in Kalongan as a coastal city, and as as the. And I think maybe we can remind us that one of the challenges for the Design Studio 2 is the site, the choice of the site. And it is not necessarily the site that we really know well, but maybe the challenge will be the site that really expose the problem. Yeah.
I would say like a signature of the conflict, signature of the problem, and it can be everywhere. It can be around the globe, yeah. Because maybe the problem, the way of thinking is not, okay, I have this a piece of land that being developed. It is the way of developer. But now we not thinking as a developer, but thinking as the half scientist, half artist to determine the fate of the future. So we should use any kind of framework, and then what kind of problem that really being faced by the humankind, not only my town, but the humankind, and then try to show that that kind of problem may be very suitable in certain location, which is not maybe unknown for us, for the student, and then using this limited information, we have to dig the as much as possible information and try to scrutinize that kind of information, and also then develop framework for the design. So I think this is one of the competencies that necessary for the future architect. Yeah. Okay, thank you, Pak Ilya. It's very interesting. Yeah. So the idea from Pak Ilya is maybe pinpointing some kind of problems that the world sees right now, or overcome, and then find that very specific city or very specific area who has some kind of deal with that kind of problem. Yeah, signature of the problem. Signature of the problem. Yeah, for example, for the Ukrainian, maybe Kiev or something like that, or for the war problems, something like that. For mitigation of volcano activity, maybe in Hawaii or something like that. Yeah. Thank you, Pak Ilya. Yeah, that's a very challenging for students, I think, and for the lecturers to have some kind of ideation to elaborate that kind of idea. Thank you, Pak Ilya. Anything to be discussed, students or lecturers? Please. I think we should encourage students to speak up. Yep. Because it's your opportunity to discuss things that relates to your interest. I mean, like this is our collective challenge, and I believe you have a personal experience that you may share. Jadi pengalaman Anda ini kan juga selama ini mungkin bisa dieksplor juga ya untuk dijadikan sebagai bagian dari kasus ini. Jadi silakan ide-ide itu akan menjadi menarik ketika dikomunikasikan, dan tidak perlu sungkan atau merasa wah ini keliru atau tidak ada yang salah benar dalam urusan ini, karena ini Anda mengekspresikan ide-ide yang mungkin kita juga sangat menunggu ya. Silakan Pak Wing. Maybe you take Anda bisa mengambil presiden atau pengalaman dari menonton movies, Marvel movies misalnya, yang memberi ide tentang nanti dunia di masa mendatang akan kira-kira ternyata ada villain yang seperti Thanos gitu, menghilangkan setengah dari kita semuanya. Please explore with anything you can just. Maybe students, please, ayo. Tidak ada Indonesia juga oke. Ya, boleh sekali. Silakan, mahasiswa bahasa Jawa juga boleh, silakan. Come on.
Mas Febri mungkin mau mengelaborasi lagi pertanyaannya yang tadi. Tadi. Silakan. Mungkin kalau belum ada, jadi ada perbedaan yang agak fundamental antara science fiction dengan futuristic view, gitu ya. Yang science fiction yang pure fiksi, ya, fiksi itu tidak ada landasan teorinya, atau dia punya landasan teori tapi kemudian dilebih-lebihkan. Nah ini film memungkinkan proses ini. Science fiction itu memungkinkan terjadinya proses melebih-lebihkan. Walaupun mungkin dalam tempo yang sangat lama, misalnya tidak tahu 100 tahun, 200 tahun, mungkin saja itu terjadi, kita tidak tahu. Tapi selalu akan ada tendensi science fiction itu untuk melebih-lebihkan. Tapi ada dasar-dasar teorinya yang memungkinkan. Contoh misalnya kalau Star Trek itu kan teleportation. Sampai sekarang kan itu belum bisa solve gitu. Tapi idenya ternyata berusaha untuk dikembangkan oleh para quantum physicists, para ahli fisika kuantum, bahwa perpindahan material materi tertentu di level kuantum, ya, itu dari satu tempat ke tempat lain itu tanpa harus melalui trajektori itu ternyata bisa itu. Jadi walaupun masih dalam skala kuantum. Nah, yang ini kemudian dilebih-lebihkan oleh manusia, kemudian bisa teleportasi ke tempat lain, ya, tanpa harus kemudian scramble antara gen satu orang dengan orang yang lain gitu. Ya ini tentu. Jadi, nah di sini di architecture itu kita mungkin tidak menggunakan science fiction, ya. Tapi kita berusaha men-scrutinize, berusaha untuk memetakan trajectory of the future itu. Jadi contoh itu tadi, kalau oh ya saya akan mencoba mengambil force-nya sebagai dalam kerangka force, bagaimana glass technology itu evolving. Jadi bisa mulai dari dulu bagaimana proses secara histori gelas itu dibuat, bagaimana kaca itu menjadi barang yang sangat mahal ketika itu, sehingga untuk Windows itu ada pajaknya sendiri oleh Romawi, gitu. Jadi dan kemudian bagaimana pewarnaan kaca itu terjadi, bagaimana kaca yang patri itu kemudian menjadi komoditas waktu itu yang melambangkan merepresentasikan kehadiran Tuhan dan seterusnya. Jadi sampai ke bagaimana kaca di zaman modern architecture itu menjadi bagian dari ekspresi modernitas, begitu, karena betul-betul itu menjadi kontradiktif dengan classical architecture yang sangat rigid gitu, dengan thick walls, kemudian tiba-tiba ada transparent walls, dan kemudian berkembang lagi menjadi teknologi yang bisa di-bending dengan ditekuk-tekuk begitu. Sekarang hadir lagi teknologi yang tadi bisa diklik, bisa buram, klik bisa terang, yang kemudian sudah dipraktekkan untuk toilet di Tokyo dan seterusnya. Jadi ada, dan ini terus berkembang, terus di titik-titik tertentu lantas oh ya ini nanti bisa dipakai untuk gini ya, bisa dipakai. Kalau begitu saya akan bikin sebuah arsitektur yang memang dedicated to that kind of architecture, to that kind of material. Kita bisa berpikir kalau begitu ini cocoknya untuk apa ya, gitu. To solve the problem of what kind of problems. Oh jangan-jangan ini malah justru untuk
untuk yang kita bayangkan sebagai urban agriculture ya, supaya nanti di titik tertentu cahaya matahari bisa sinarnya bisa menghidupkan, dan kemudian kalau ya kita bisa bereksperimen dengan cara pandang itu, atau mungkin mungkin malah justru kita bisa membuat sebuah area concert hall tapi transparan gitu. Jadi karena nanti gelasnya itu menjadi gelas yang dilapisi dengan akustik dan lain-lain. Jadi something new, sehingga kita lantas bisa mendekonstruksi quote and quote tipologi bangunan yang ada saat ini yang mungkin sudah tidak cocok untuk society to come ya, untuk masyarakat 10 tahun lagi yang sudah berubah. Jadi justru disitulah keberanian untuk bereksperimen di situ yang kita harapkan muncul. Gitu. Oke, terima kasih Pak Ilya, menarik sekali. Mohon maaf tadi mungkin misleading ya contohnya atau pemantiknya untuk saya mengundang para mahasiswa kembali ke Testament of the Future-nya itu. Ya, film itu kalau arsiteknya Pak de la Villette itu, Bernard Tschumi, itu kan memang mengatakan bahwa film itu dokumenter of technology, of something, tapi selalu akan dilebih-lebihkan. Gitu. Jadi misalnya ada hantu itu, ya fenomena hantu itu kan ada, tapi ketika sudah masuk dalam film, hantunya itu jadi scary banget gitu. Jadi dia bisa membunuh orang dan seterusnya karena dilebih-lebihkan itu. Ya, karena kalau tidak begitu kan nggak laku ya filmnya. Gitu. Jadi selalu itu. Jadi atau Waterworld ya, tentang dunia yang kelelep gitu. Atau 2012 itu yang dunianya berubah. Nah itu to some extent mungkin ada benarnya, ada basis kebenarannya bahwa sinking world itu ya, tapi bahwa kemudian semua daratan itu hilang dan kemudian hanya berada di gambar seorang anak kecil, itulah yang melebih-lebihkan gitu ya, yang dilebih-lebihkan. Jadi ketika kita melihat film, kita harus hati-hati mana yang dilebih-lebihkan, mana yang sebetulnya itu ada basis-basis pengetahuan. Nah, basis pengetahuan itu menjadi bagian dari tadi pertanyaan yang tadi saya sampaikan, bagaimana kita memanfaatkan exteriority itu, pemikiran dari orang lain, dari film, dari whatever, masuk ke dalam tradisi arsitektur desain kita. Itu questionnya. Dan itu yang disampaikan oleh Wright dengan framework tadi, bahwa inilah contoh-contoh kerangka yang bisa dipakai untuk memasukkan exteriority itu ke dalam otonomi arsitektur proses desain. Begitu. Ya, terima kasih Pak Ilya. Kita perlu berhati-hati ya dalam mengatur ide dan insight. Ini ada pertanyaan dari Mas Biwangga. Mas Biwangga mungkin akan open mic sendiri. Jika berpeluangan, silakan. Oh, oke, Bu. Silakan. Jadi, bisa diaktifkan kameranya juga, monggo. Baik, sebentar. Mungkin saya ingin bertanya seperti ini, Bapak Ibu. Sepemahaman saya tadi terdapat pernyataan bahwa ranah politik akan lebih kompleks dalam meninjau daya tahan kota. Sedangkan politik sering dikaitkan dengan keberpihakan terhadap satu pihak, misalnya dalam isu Ukraina dan Rusia. Nah, apakah misal keberpihakan kita dalam salah satu pihak dalam suatu perancangan diperbolehkan pada studio ini, atau kita benar-benar harus mengambil jalur tengah netral ketika mengangkat isu politik dalam perancangan? Mungkin itu yang dapat saya tanyakan. Oke, Mas Biwangga, terima kasih. Monggo Pak Ilya responnya. Yang merespon Pak Wing atau saya ini? Oke, ini kalau saya karena ada mungkin akan punya orang lain akan punya perspektif juga. Kalau saya melihatnya begini, ketika kita mempropos arsitektur yang berat sebelah, saya katakan berat sebelah ya, maka ada kemungkinan besar bahwa arsitektur kita tidak akan pernah dibangun atau tidak akan pernah diterima.
Itu. Karena sudah hilang dengan sendirinya, dalam proses politik itu kemudian kita tidak lagi signifikan karena we do not propose something new. Yeah. Menjadi critical point ketika kita bisa menyampaikan something new dan itu mungkin menjadi jalan tengah. Apakah itu menjadi jalan tengah atau jalan sesuatu yang beda itu, tapi something menjadi sesuatu yang baru yang mungkin akan menjadi titik kompromi bagi mereka. Saya menggunakan satu contoh, ada presidennya, yaitu Remy Khosla. Remy Khosla itu seorang arsitek envoy yang menjadi konsultannya UN ketika konflik Palestina dan Israel. Secara politik kan selalu dipakai cara solusi bahwa dua negara itu harus dipartisi, gitu ya, partisi. Tapi si Khosla itu menunjukkan bahwa ini tidak mungkin dipartisi itu karena apa? Karena sudah saling saling interlock. Ada area Arab yang jadi interlock di dalam areanya Zionis Israel, dan demikian pula sebaliknya, ada yang area Zionis Israel di interlock oleh komunitas Arab. Jadi saling interlocknya itu karena memang ada border devices. Jadi kalau kita lihat arsitektur border itu menjadi sangat bervariasi, mulai dari thick wall yang itu Zionis border itu sampai ke bedil M16 yang dipajang oleh tentara Israel, gitu kan. Jadi border devices itu macam-macam, dan itu yang menciptakan interlocking gitu. Artinya ketika interlock itu tidak mungkin kalau dipartisi gitu. Nah, artinya apa? Solusi politik itu tidak mungkin. Gitu. Solusi politik itu tidak mungkin. Nah, dia yang usulkan apa? Dia malah justru mengusulkan kalau begitu bikin aja sebuah tram yang bisa mengkonekkan banyak lokasi. Tram. Tram. Banyak location. Architectural banget itu, infrastructure. Kenapa? Karena both society needs that. Kedua-duanya butuh, dan keduanya perlu dialog di level human to human, bukan politics to politics, tapi human to human. Karena persoalan realnya itu sekarang itu tidak lagi hanya di politik to politics, tapi sudah human to human. Karena apa? Karena ada tanahnya Pak Abdul Karim yang kemudian dibelah menjadi rumahnya Ben Gurion, gitu loh. Real itu yang terjadi, sudah konflik diametral antar, bukan di level negara sampai negara, tapi sudah levelnya itu manusia, keluarga dengan keluarga. Sehingga kok solusinya apa? Solusinya ya komunikasi keluarga dengan keluarga, orang dengan orang. Karena kalau hanya dengan solusi politik, jadinya partisi, yang itu doesn't work. Artinya apa? Ya ini kan bukan jalan tengah juga, gitu kan. Tapi something else. Itu ya. Pak, mungkin saya ingin bertanya berkaitan dengan sebaca saya tentang tulisan Bapak dulu mengenai bagaimana gaya arsitektur mampu sebagai salah satu bentuk penjajahan di Zionis Israel dengan Palestina itu, Pak. Nah, berarti apakah suatu arsitektur itu sebagai alat politik dapat dikatakan sukses dalam membentuk suatu masyarakat gitu, Pak? Sebagaimana sebaca saya dulu di salah satu artikel Bapak yang membahas mengenai bagaimana gaya arsitektur mengubah konflik berperan juga dalam konflik antara Israel dan Palestina. Mungkin itu, Pak. Iya. Kalau dilihat dari kacamata orang Israel, arsitekturnya kan sukses ya, sukses jadi penjajah gitu.
Artinya rumah-rumah Israel yang baru-baru, yang real estate-nya Israel yang berada di tanahnya orang-orang Arab Palestina, itu kan berhasil menjajah ya. Artinya dengan teori-teori yang kita dipelajari di arsitektur, sekolah arsitekturnya Israel itu kemudian bisa diimplementasi, bisa dibangun, bisa dihuni. Sukses bagi mereka. Tapi kan tidak sukses kalau dilihat dari kacamata orang ini ya, dari Palestina. Sehingga di situ arsitektur dalam konteks yang ini sebagai alat penjajahan itu berhasil sekali. Dan memang arsitektur itu sangat politikal, ya, sangat politikal dan punya potensi untuk menjadi biang penjajahan itu. Dan itu banyak sekali terjadi di banyak wilayah, terutama ketika masa kolonial di Aljazair. Ya, di Aljazair, di Tunisia, dia selalu akan ada bagian yang ini milik orang Eropa dan ini milik orang Inlander, gitu kan. Di Indonesia jelas ada, dulu Batavia hadir itu ya dengan beteng yang dipakai menjadi koloni bagi orang Eropa, tapi kemudian menjajah, ini jadi proses kolonialisme Nusantara. Jadi arsitektur itu biangnya kolonial, biangnya penjajahan sebenarnya, karena itu dipakai menjadi instrumen yang betul-betul sangat memecah belah orang. Itu kenapa kita harus sangat berhati-hati di situ. Artinya kalau tadi persoalannya itu apakah kita berpihak ke sana kemari, mungkin menjadi lebih halus kalau kita mari kita berikan jalan keluar, gitu ya. Jalan keluar terhadap konflik yang terjadi, terhadap ketidakseimbangan yang terjadi. Di Lars Tvede itu, di Supertrends buku itu, dia menyatakan bahwa kenapa kok masih akan tetap ada perang, masih tetap akan ada pembelotan, mesti tetap ada, karena ada billion bottom. Ada orang yang tertinggal, tidak ikut dalam kancah globalisasi itu, dan itu banyak. Mungkin sekitar 1 miliar orang. Gitu. Dan itu ketika yang terjadi adalah kaum muda, sekitar 19 sampai 30 tahun, masa usia kerja, itu tidak punya lahan pekerjaan, maka yang terjadi apa? Crime, atau bikin onar untuk bikin jadi perang. Gitu. Itu di mana-mana terjadi. Di mana-mana terjadi. Nah, karena dengan perang itu jadi ada kerjaan. Ya, jadi ada kerjaan. Gitu. Jadi, jangan dikira Amerika itu alim ulama gitu ya. Ekonomi Amerika itu salah satu cara untuk menggerakkannya adalah ketika ada perang, gitu. Karena ketika ada perang maka industri militernya bisa berjalan, kontraktor militernya semua dapat bagian. Perguruan tinggi yang mensuplai high technology bisa berkembang karena dapat proyek. Jangan dikira itu baik-baik saja itu ya, penuh dengan darah dan ini serpian tubuh manusia, itu jangan dikira. Dan itu menjadi persoalan kita bersama. Baik, terima kasih Pak Ilya, rasanya cukup komprehensif ya. Monggo Pak Wing mungkin akan merespon pertanyaan Mas Wangga yang barusan. Silakan Pak. Ilya sudah cukup komprehensif ya merespon itu ya. Tapi memang isu-isu segregasi segala macam itu juga bagian yang penting untuk kita lihat ya. Saya pernah ada pengalaman kampung saya itu mau memisahkan diri ya, itu kan aneh itu. Salah satu kita ini kan di Indonesia kan manajemen pemukimannya dikelola dengan itu sistem RT RW segala macam itu, dan itu mengadopsi Jepang ya. Kalau dulu zaman Jepang itu Jepang menggunakan itu untuk mobilisasi perang. Kemudian Soekarno mengadopsi itu untuk mengelola kota juga ya, mengelola manusia lah gitu. Soeharto kemudian mengecilkan lagi sehingga supaya dia tidak mampu melawan gitu ya. Dan saya melihat
jadi kelompoknya tidak jadi dikecilkan lagi menjadi RT-RT yang kecil gitu, yang satu sama lain kadang-kadang saling bertentangan ya. Kita sering melihat bagaimana apa namanya di Jakarta itu tawuran antar warga yang beda RT misalnya. Nah ini kan saya melihatnya ini isu yang mungkin apa ya mungkin nggak terlalu dekat dengan ini, tapi ini akan terus ada. Gitu. Ada satu, kalau tadi saya bicara ngomong ada kata kunci politik itu sebetulnya hanya apa menghubungkan climate change dengan isu politik yang mungkin itu juga terlalu besar untuk bisa direspon ya. Tapi ada satu kasus apa namanya mungkin presiden yang menarik juga itu ya di Venezuela ya. Venezuela. Jadi Hugo Chavez itu kan menggunakan informalitas perkotaan untuk mengangkat dirinya gitu ya. Tapi akibatnya juga jadi masalah besar di sana gitu. Nah, kemudian ada kelompok arsitek Benteng-Teng, ini merujuk ke Pak Ilya tadi bahwa perlu ada solusi yang praktikal gitu ya untuk menjembatani situasi itu gitu. Jadi bagaimana warga-warga yang tinggal di kampung-kampung kumuh itu yang di pegunungan itu ya, barrio mereka menyebutnya, itu bisa berkomunikasi dengan warga lain di kota gitu. Sementara mereka selama ini nggak bisa, infrastrukturnya itu nggak mendukung gitu. Harga apa namanya minuman, harga air itu ya itu 4 kali lipat dari harga minyak. Ya di kampung yang mereka secara ekonomi sulit gitu. Nah akhirnya si arsitek ini membuat apa namanya alat transportasi gondola gitu. Jadi tidak lewat darat tapi lewat udara itu udara ya Pak, kabel kar itu ya. Nah dari situ kemudian terjadilah proses yang itu mengakselerasi komunikasi dan akhirnya bisa lebih baik gitu, hubungan mereka gitu. Jadi ini semacam arsitektur menjadi solusi konflik ya, termasuk solusi konflik di lapangan yang karena di sana juga ada konflik antar warga yang kemudian disalurkan melalui gedung olahraga ya. Jadi energinya itu tidak kemudian dipakai untuk berkelahi tapi untuk bertanding begitu. Nah, rupanya berhasil juga gitu. Nah, saya melihat ini contoh-contoh seperti ini kok perlu dieksplorasi ya untuk sebagai apa namanya mungkin bagian dari kasus exercise ini. Itu saja mungkin respon cepat. Terima kasih Pak Wing. Jadi ya terima kasih. Jadi teringat itu ya urban acupuncture ya tadi yang telah dibahas Pak Wing terkait dengan apa namanya pengobatan dalam tanda kutip di titik-titik yang memang dinyatakan sakit di kota gitu kira-kira dengan arsitektur, dengan infrastruktur dan lain sebagainya. Terima kasih sekali Mas Biwangga sudah mengangkat masalah ini penting sekali. Kami sangat mengapresiasi ini ya ide Anda dan juga diskusi ini. Terima kasih. Kemudian ada pertanyaan mungkin lagi dari Mas Febri Aviantoro, mungkin Mas Batnatli, silahkan Mas Febri. Mungkin bisa mengelaborasi pertanyaan yang tadi ya. Silahkan. Terima kasih. Jadi saya tertarik banget ya Bu tadi dari tentang film tadi ya, jadi In the Future. Dari satu preseden menurut saya di film Black Panther mungkin ya, di nama kotanya mungkin Wakanda, tapi ini hanya ilusi sebenarnya. Nah di situ in the future-nya tuh benar-benar nampak, tapi bentuk-bentuk tradisionalnya masih ada. Misalkan kalau di film itu kan memang banyak mengusung dari orang-orang Afrika begitu kan. Jadi bangunan-bangunan yang ada pun semacam bentuk bangunan tradisional Afrika yang kayak alam banget, tapi dia futuristik begitu. Nah kalau menurut Bapak Ibu sekalian gitu, Bapak dosen-dosen, nah untuk bisa nggak sih arsitektur ini walaupun in the future tapi bisa mengusung dari tradisional gitu, misalkan dari Jakarta sendiri ya banyak gedung-gedung yang mungkin futuristiknya bukan yang mengusung tentang tradisionalnya, bahkan ada
kayak ondel-ondel gitu malah dilarang. Nah kalau di Black Panther ini sendiri atau di kota Wakanda ini, kalau di zoom kan itu dari detail-detail graffiti atau apapun tuh mirip sekali ke tradisional tapi tetap futuristik gitu. Baik, terima kasih Mas Febri. Monggo Pak Ilya, responnya menarik sekali ini sebenarnya. Iya, sebenarnya itu kan dua bahasa yang sedang berbeda yang sedang dibicarakan. Kalau saya melihatnya begitu. Yang pertama adalah bahasa tentang teknologi itu sendiri, yang sebetulnya bahasa teknologi itu bahasa yang relatif netral ya. Artinya dia mau dilekatkan di bentuknya yang futuristik atau dilekatkan di yang mau dikasih casing tradisional, itu kan mungkin tidak akan terlalu banyak berpengaruh. Misalnya suatu ketika ada yang rada gila gitu, iPhone yang terbaru dengan tapi kemudian dikasih casingnya itu ukiran jaran kepang gitu kan juga sebetulnya nggak ngaruh amat gitu ya. Dari sisi fungsionality mungkin tetap oke gitu. Jadi di bahasa teknologi itu relatif netral gitu. Jadi mau dikemanakan saja itu oke saja. Nah yang kedua adalah bahasa simbolik. Ya, bahasa sign, alat komunikasi. Wakanda saya kira jelas itu berkomunikasi tentang Afrika, tentang Afrika. Jadi itu mengapa lantas si Black Panther ya black itu bukan White Panther itu. Jadi karena latar belakangnya. Jadi sedang berkomunikasi kepada dunia bahwa we are black and we are good or even better itu kan. Jadi karena apa? Karena dunianya sekarang ini sedang dipenuhi oleh narasi bahwa the best race, the mightiest race itu white gitu. Dan yang benar itu white, yang the people of colors itu berarti sedang terkena penyakit gitu. Ya kira-kira begitu kan. Jadi semakin hitam semakin sakit. Nah, saya kira film itu juga mereka mempunyai moralitas ya, di dalam pesan mereka. Bahwa oh ya ini kita sedang mengangkat Afrika itu, sehingga supaya apa? Supaya ini kan menjadi cultural production ya, produksi kultur, sehingga misalnya anak-anak Amerika yang tidak tahu Afrika itu kayak apa, menganggap Afrika itu semua seperti Zaire, semua seperti yang kumuh dan lain-lain itu, walaupun sebagian besar itu it's true gitu, karena sedang dibikin untuk jadi kayak billion bottoms tadi, bahwa mereka masih punya hopes loh, dan ada kebaikan juga loh di Afrika yang masih hidden, yang kita masih belum tahu gitu, sehingga perlu dieksplorasi. Jadi ini komunikasi publik. Nah, saya kira arsitektur juga mempunyai peran ini ya. Jadi seperti tadi Pompidou itu secara teknologi sebetulnya bisa diterapkan di mana saja, dan piping dan lain-lain itu bisa saja disembunyikan. Jadi tetap casing nanti keluarnya seperti katedral yang terbakar itu, yang gotik itu juga bisa dikasih envelope gotik, itu juga bisa saja, dan mungkin akan diterima oleh masyarakat Paris dengan serta-merta gitu, karena oh ya it is like ours gitu, seperti ini. Tapi ketika itu dieksplisitkan, itu menjadi narasi yang eksplisit bahwa oh ya ini sesuatu yang baru, sesuatu yang berbeda, sesuatu yang lebih sublime, interpretasi yang lebih radikal terhadap society dan seterusnya. Seperti halnya sebetulnya gotik itu ya interpretasi radikal terhadap tradisi sebelumnya gitu. Jadi itu menjadi
di awalnya mungkin problematik, dan itu kan memang love and hate gitu ya. Ada yang berhasil seperti Pompidou menjadi sangat berhasil, tapi juga ada kasus-kasus yang kemudian menjadi gagal. Salah satu exercise yang gagal itu kan ini ya, Pruitt ego. Pruitt ego itu kan juga berusaha menginterpretasi tentang sameness, kesamaan, bahwa masyarakat kulit hitam itu juga perlu diangkat gitu ya. Diangkat dengan apa? Dengan sesuatu yang kemudian mereka bayangkan atau dibayangkan oleh arsiteknya. Itu ada communality gitu ya, communality. Sehingga ada ruang yang rumah-rumah, dan kemudian di hadapan rumah itu ada galeri yang agak besar begitu, yang diharapkan terjadi proses communality di situ. Tapi yang terjadi apa? Yang terjadi itu bukan communality, tapi malah justru nobody's area itu. Tidak ada penanda teritori di situ, sehingga itu ya akhirnya itu dipakai oleh para kriminal untuk menjadi zona kriminalitas mereka, dan kemudian dalam waktu 14 tahun harus dibom dan diratakan. Saya kira itu jadi memang di dalam sektor yang sekarang ini kita coba di Studio 2 ini kita ada di dua posisi itu. Posisi ada kemungkinan menjadi berhasil, tapi ada kemungkinan menjadi tidak berhasil gitu. Dan disinilah kita bermain dengan desain kita. Gitu. Baik, menarik sekali Pak Ilya. Ini jadi bahas Pruitt ego ya Pak Ilya ya. Apa namanya kesedihan oleh ya arsiteknya ya sebenarnya ya. Kedua karyanya beliau, Minoru Yamasaki itu kan dua karyanya Pruitt ego dan juga World Trade Center hilang itu semua dibom. Iya, hilang semua. Ini ironis sekali. What's wrong with him gitu? What's wrong with his product gitu of architecture of course. Jadi menarik sekali membahas tentang ini, dan itu dianggap sebagai tonggak sejarah begitu mungkin yang tentang kehancuran Pruitt ego dan lain sebagainya. Jadi silakan mahasiswa mungkin bisa mengeksplor kembali cerita-cerita di balik karya-karya arsitektur yang ada, kemudian juga bagaimana kita bisa meresemblenya ke dalam ide untuk ADS 2 ini kira-kira. Saya rasa menarik sekali diskusi hari ini, Pak Ilya, dan juga terima kasih Mas Febri sudah memantik diskusinya juga tadi tentang apa yang sudah dibahas. Terima kasih juga, Pak. Iya. Mungkin ada lagi yang ingin disampaikan, Bu Aisyah mungkin, atau Bapak Ibu pengampu ADS 2 yang lainnya, silakan. Baik, jika sebagai penutup ya boleh silakan Pak, closing remarks. Tidak ingin membuat ini jadi trap gitu, tapi semoga ini sekedar memberikan ilustrasi apa yang saya sampaikan ini bagaimana diinterpretasi oleh mahasiswa angkatan tahun yang lalu. Karena yang saya paham betul ya kelompok saya gitu. Contoh begini, ada satu kelompok yang melihat fenomena tentang urban heat island itu problematik di seluruh dunia. Dan kemudian apa yang dia cari? Yang dia cari adalah mana kota yang memang ekstrim ada persoalan urban heat island. Dan dia yang dia temukan di mana? Teheran ternyata. Teheran. Jadi Teheran itu adalah the hottest city in the world. Gitu. Nah, kemudian bagaimana dari seluruh peta Teheran itu dilihat juga, ada area tertentu yang memang di sini ini masih panas, tidak ada intervensi apa-apa, dan tapi di situ ada air, ada sumber air, ada sungai yang melewati di situ. Nah, dia menganggap inilah mungkin jadi signature of konfliknya. Di satu sisi ada air yang bisa jadi untuk cooling, tapi di sisi yang lain berada di suatu kawasan yang super panas itu ya. Karena akhirnya apa? Dia membuat intervensi di situ. Site-nya itu nemunya di situ, gitu. Nemunya di situ. Sehingga site itu bukan kok saya kepingin membuat sesuatu di sini itu enggak kayak gitu. Logiknya enggak seperti itu, tapi
problem yang mau diangkat itu apa. Kemudian dia mencari dari. Kemudian ada kelompok yang lain begini. Oh ya, ini persoalan dengan pollution itu kan hebat ya, di mana-mana. Urban pollution itu jadi masalah. Nah, dia berusaha mencari mana saudara area yang bisa merepresentasikan pollution yang ini. Ternyata di Dhaka, Bangladesh. Nemunya di situ. Dan signature of problems-nya itu ada di ketika area tertentu itu ternyata zona industri yang kemudian berbatasan langsung dengan ini permukiman. Dan dibatasi oleh sungai. Sebelah sana industri, sebelah sini permukiman. Dan permukiman itu menjadi very bad in terms of the air quality. Jadi air quality-nya drop. Lantas desainnya apa? Ya itu persis seperti yang tadi. Gimana ya kalau kita bikin arsitektur yang bisa untuk menjernihkan udara. Jadi menjadi logiknya seperti itu. Kalau ini intervensinya kemudian seluruh kota itu kita bikin ini, dan maka mungkin ada hope gitu, creating new hopes gitu untuk masyarakat di sana karena arsitekturnya lantas beda. Ada lagi ini, gimana ya problem ketika banjir ya, banjir gitu. Problem-problem banjir yang di sungai. Dia mencarinya tidak di tempat yang sudah biasa, oh ya Ciliwung, Jakarta ini enggak lihat. Dia lihat mana ya yang nemunya malah justru di alur sungai Nil. Di sana ada perbatasan, ini daerah perbatasan antara milik Egypt dan milik negara lain gitu. Jadi disitulah persoalan, ada persoalan negara politik, ada persoalan iklim karena banjirnya itu dan situasi geografis yang ada di situ. Yang kemudian mereka kemudian membuat pasar bersama yang di situ bisa cope ketika musim banjir akan keisi ini, kemudian ketika tidak, jadi mereka justru menciptakan banyak pori-pori supaya air itu mengalir ke banyak tempat dan kemudian menciptakan kesuburan dan kemudian bikin growing food di situ. Jadi di area yang dulunya tidak banjir jadi banjiri malah. Ini kan sesuatu yang jadi beyond normal design studio ya. Kalau kayak kita berpikir ala developer kan, oh ya ini ada lokasi yang menarik, ini strategis itu, ya kan? Dari strategis terus dibikin, ya kalau kayak gitu nggak ada lagi challenge-nya kan. Tapi ini malah justru mencari lokasi yang memang di situ problemnya terbesar. Jadi yang dicari problem, bukan dicari yang strategis. Kalau strategis itu gampang, pasrahin anak STM aja sudah bisa kan. Ya. Jadi karena lantas tinggal design, architectural design. Tapi kalau di sini kan we creating thinking. Kita harus meng-create how to think-nya terhadap persoalan yang sedang dihadapi. Nah ini untuk challenge untuk studio 2 ini. Nathan. Baik, terima kasih Pak Ilya. Wah, ini closing remarks-nya menarik sekali ya. Jadi presiden-presiden yang sudah dilalui tahun lalu gitu, jadi menarik sekali ternyata ide-idenya. Mudah-mudahan yang batch kali ini, arsitektur kedua kali ini juga akan hadir dengan ide-ide yang lebih menantang lagi. Ya, ibaratnya seperti bikin soal sendiri mungkin ya Pak Ilya ya, membuat problem definition sendiri, kemudian signature site sendiri. Jadi silakan mahasiswa mulai dari hari ini kreatif untuk meng-create atau mengkreasikan ide seperti itu kira-kira. Saya tidak akan memberikan konklusi lagi karena Pak Ilya elaboratif dengan penutupnya gitu dan juga presidennya. Setelah ini silakan para mahasiswa dapat kembali ke kelas paralel masing-masing. Silakan Bapak Ibu pengampu dapat menginformasikan tautan Zoom untuk masing-masing kelas, mungkin di Google Classroom-nya atau jika sudah ada grup kelas masing-masing. Dan juga saya menghimbau kepada para tutor dan asisten untuk
menghubungi dosen masing-masing atau kemudian minta bergabung ke Google Classroom-nya dan juga ikut membantu untuk berjalannya kelas hari ini dan hari-hari mendatang. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Dr. Ing Ilya Fajro Maharika atas sharing ilmu yang sangat berharga, dan juga tadi Bapak Ibu pengampu, Pak Wiryono Raharjo, Pak Muhammad Gali Gunagama, Pak Aryadi, Bu Aisyah, Pak Barito, Pak Tony, dan ada Pak Fajri juga. Terima kasih banyak sudah bergabung, dan insya Allah kita akan mengalami satu semester yang fruitful, insya Allah bukan hanya bagi mahasiswa tapi bagi kita sebagai pengajar juga, gitu ya. Kita belajar bersama, judulnya dalam kelas ini, mudah-mudahan banyak insight. Mari kita tutup pertemuan hari ini, kuliah umum hari ini dengan bacaan alhamdulillah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam untuk semuanya, mudah-mudahan sehat semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tenun Pak Ilya, selamat berjuang. Terima kasih. Kita tutup ya.